Mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kya ODM kĩivikĩĩa ũtũngwa ĩtina nĩ ũneeni wa ngalĩko ya ũlei wa kũweta kana nĩmakasĩte maũndũ kwa kwenda kũtwaĩĩsya ũneenany'a na silikalĩ ya President William Ruto kũkonĩa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte wa 2027 wa kũseũvya silikalĩ. Oburu aineenea Diani, kauntinĩ ya Kwale, nĩwaweta kana no mũvaka ta ODM mevange kwĩ tene nĩ kana ũsakũaninĩ ũkĩte makethĩwa matonya kũseũvya silikalĩ kana kwĩthĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ, vala yu waweta kana mayĩtĩkĩla kwĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ũlei ĩngĩ nela mekalĩte kwa kĩlungu kĩasa. Angelina Musee na maũvoo. Asante DJ, asante DJ. Asante. Aineenea kauntinĩ ya Kwale, mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwaelesya kana nĩmethĩĩtwe ngalĩko ya ũlei kwa myaka mbingĩ, na yu ũsakũaninĩ ũkĩte mayĩtĩkĩla ĩngĩ kwĩthĩwa nza wa silikalĩ. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote. Kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa imwe sya ndongoi na ila syĩthĩĩtwe iweta kana nĩmakasĩte maũndũ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aweta kana ũsakũaninĩ mũvĩtu mayaavikĩĩa kũsakũwa, na kana malikie nthĩnĩ wa silikalĩ kwĩsĩla mwango wa ĩtina, mwanya ũla ũkũweta kana mayĩvikĩĩa kũũlekya, na nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya ũneenany'a kwĩtĩkĩlana na kyama kya UDA. Sisi tuko kama chama, we want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. Yu ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyathingĩlĩĩla kana nĩ mũvaka ũsakũaninĩ ũkĩte maseũvye silikalĩ kana methĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkũvikĩĩa kũtongoesya, ĩndĩ mayĩtĩkĩla ĩngĩ kwĩthĩwa ngalĩko ĩla ya ũlei. Enda, lakini wewe uko umevaa namba 11, na ukisema useme, na wakisema wao kwamba wewe ni mzee, si mzee, wewe ni youth leader bwana. Wewe ni kijana bwana, na leo tutawaambia maneno yao wasikie, sio waseme maneno yao kinyefunyefu kule. Sisi tumesema tu intention to start negotiating with UDA. Hatujasema tumeanza kunegotiate with UDA. Na wengine wameanza kuharahara kusema, "You are in a hurry, you are in a hurry." You hurry to do what? Hata kusema intention ni to be in a hurry. Na uchaguzi is next year. Uchaguzi is next year, 2027. Na si hii ni 2026. Tukianza kujitayarisha kama chama, hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi ile hao wanasema. Is that to hurry up? There is no question of hurrying up. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose.